De passage à Paris pour une représentation au 100 pieds des Halles, Regna, valeur sûre de la chanson togolaise, s'est offert quelques instants de récréation sur les grandes pirogues que l'on appelle ici les bateaux-mouches. Elle est passée sans transition d'une scène à l'autre. Cela fait plus de 15 ans que cette jeune femme vogue dans le monde musical avec un bruissement d'ailes d'oiseau. Encouragée par un père contrarié de n'avoir pu faire ce métier d'artiste, elle se construit petit à petit. Pour elle, la vie s'appréhende comme une expérience en alternance entre la France et le Togo, entre Lomé et Tourcoing où elle étudie la musique et le chant au conservatoire. Un petit bout de femme qui met sa foi et ses croyances au service de la chanson. La foi, c'est la base de tout quand même. Quand on fait du gospel et... Le gospel, c'est pas juste des paroles, c'est aussi un mode de vie. Donc ça nous accompagne tous les jours, en fait, la foi. J'essaie de mélanger du jazz à la musique traditionnelle de chez moi et au gospel, tout en restant très ouverte. Donc j'ai travaillé avec quelqu'un qui fait du rock progressif, donc ça reste très ouvert. Demain, ce sera peut-être un autre genre musical que j'aurai envie de mélanger au gospel. La présence de sa voix d'ange, chaleureuse et inspirée, provoque chez le spectateur émoi et frisson. Elle écrit la plupart de ses interprétations, une alchimie musicale qui s'éduit. Regna, c'est la confirmation d'un talent, la flamme est là, elle brille comme une empreinte indélébile.